Don Marley atum non malom la college going students mati university going student mate la pass out student atum pusitam hedi ilitum society along thekdam long je ajo bang thang series ke lang jo bang thang mobile video game kapathu pen pocket tour derji la sona habit ke form atum do pic la si jong se la sona habit do koklo plote la bangke akimi o habit kalilo athema la so age hoda bangke hedi personal growth upon development upon la pen mo career stability upon positame ke claim nang jia porlo lake jong si la haya habits do plote kachi iri se ke me athema la sona habit form that lo plote kapre ka ke so sitame do kokji la pen bang atuma son an ko ani ka pa prang don ke ili bangke pa phidun hupo la si nang dung nang rai atum ni video ke lang atum sitame ko manager pojer pi atum do plote la haya habits bang ke hingno pu bang hedi che warning nang ji Chepere Seroi nang ji la pen la nang ke lang dun lora bang sitame ko mane la sona habit do youth atum sona habit do plote kachi iri si ke me athima lifelong ansu se progressive plote non penta good habit kachi form bang si ke me la pen people si ki pudama plote nili sitame aprang university tangdet la pisita along ka chongdat dun po joine e thang personal growth upon healthy living style upon la untime gp pe det lo ilisitar Korean series na ho Turkish series na ho la hai nang ki influence pe na jo la si la sona mistake bang ke nang litum claim ik det rinon